Pinedi, Jhandi Munda Muthungna Rangno. Boro sak hamnok tong hospital. Abseo Panchayato kinaro boro Jhandi Munda Muthungbai tei borok bulai gate kut Swbai beke. Watui pamtui paikha tabuk masing mol sampai pekya masing mol habtui engkha masing mol hapai kino haran sakino tipasa kami amsayo jengir jago superstar orchestra a superstar orchestra ni bising basang ungu juda raja sayate samung humo superstar Thunglai jago Jhandi Munda raja sayate phailayo gobangma nujak sijak rongno Jhandi Munda thungmungo siklang thung sikla bostrok thung kajak borjak thung kuthum laino thunglayo Jhandi Munda phiaba o Jhandi Munda thungatenibo gobangma nok nukhung tabuk arija gobangma busa butirok gobang buphani naikol mungmaya engja rang pusa biar engja gobangma nukhung tabuk tsarara nangja o Jhandi Munda juwa thungatanino obahino thangnai mohalaya terno kitinggai sidai ps ni bising khobjak Twisamung kori Panchayato bahino Bulaikha akar lai Jhandi Munda thunga hangai koktaba sawimanka tei mangpiliu bon mujagi fekya teo sawimanka o amsani sijak nukjak lekha kurungrongno sikla chalai rongno Jhandi Munda thungtani wo Bulaikha khawa laija khap phulaja ani bai joto kuthum laino thunglakya Jhandi Munda phiaba Jhandi Munda thungbai pai urnang lakya Hewang wajalakya gara wono tongo Panchayat habanok gara won tongo shakhamnok o Panchayat habanok tei shakhamnok boundary Swbai laino Jhandi Munda thungairo urpati lakya gara wono Jhandi Munda thunglakya tei gara wono ari bakhuk lai shorni boundary Swbai lai walai mani oktama shawi manka kusotai klayo amsiye kubangma sikla chalai rok tongo borok tam srungnai o mahai tomung chamung nugui sikla chalai ro bo srungnai no amsini kubangma wasuk kurung lukurok tei saitong lakya o mahai tomung nungmani yagulo hasti hapang bomha krak yak riseno tamni hamba hasti hapang ne bekhakti raja saya samungno majrana ne bake kubangma kerok aja khaja bomha yak riseno hapang ne bekhakti mokolo lajak amsini wasuk kurung lukurok Pinedi, Jhandi Munda Muthungna Rangno. Boro sak hamnok tong hospital. Abseo Panchayato kinaro boro Jhandi Munda Muthungbai tei borok bulai gate kut Swbai beke. Boro muthungo. Nale, Swbai ri beke. Pinedi, Jhandi Munda Muthungna Rangno. Boro sak hamnok tong hospital. Abseo Panchayato kinaro boro Jhandi Munda Muthungbai tei borok bulai gate kut Swbai beke. Boro muthungo. Nale, Swbai ri beke. Pinedi, Jhandi Munda Muthungna Rangno. Boro sak hamnok tong hospital. Abseo Panchayato kinaro boro Jhandi Munda Muthungbai tei borok bulai gate kut Swbai beke. Boro muthungo. Nale, Swbai ri beke. Pinedi, Jhandi Munda Muthungna Rangno. Boro sak hamnok tong hospital. Abseo Panchayato kinaro boro Jhandi Munda Muthungbai tei borok bulai gate kut Swbai beke. Boro muthungo. Nale, Swbai ri beke. Jotono khulumkha ang Pinaki Deborma hastini joto lukurongno Durga Puja eba osamataini kha kaham tei hamchangmaya foru ama osa phaimani bagai tubui faika Swarna Kamal Jewelers nini salai taibo khachu lukurogni bagi tubui faika Sharad Orko offers o Sharad Orko offers chengi rijangnai 30 September nisimi 10th October chora all chorawo Tripura hastini joto lukurongni bagai shokan potawnai tai aboni logiwo chengi tongo kotor khlai chain exhibition bo Shogara tongnai mega lucky draw daily lucky draw tai tongnai shalbung paimani logiwo manai rangchakni puisha amo simi bayako diamond ni kanmani tei rangchakni kanmani ni bainao offer tongnai tai kacham rangchakno slai katal hallmark ganang kanmani paimanai jotona lamsago
স্বর্ণকমল জুয়েলার্স কি আগরতলা তাই উদয়পুরনি শোরুম হামবাই